A few moments later. Assalamualaikum dan selamat pagi bosku dan teman-teman semua. Okey, pada hari ini, pagi ini kita pergi trip mancingan. Trip mancing di laut ni. Jarang adalah rezeki yang saya manis-manis saya idaman tu, InsyaAllah. Okey, untuk mengetahui vlog selanjutnya, ikuti, stay tune. Angin kuat ombak, ribut nih, tapi gasak ya. Mula bosku, kita sampai di spot sudah. Strike pertama. Benar bos. Oke, lesen. Ikan kurisi. Lesen. Mantap. Strike lagi bos. Ikan ayam. Bosku, strike lagi bosku. Silakan Bing, Bing. Oke. Kerapu bosku. Kita makan dulu bosku, makan tengahari dulu, baru sambung mancing. Biar. Ses manis digoreng nih. Steaming. Mantap. Oke, strike lagi bos. Goreng. Oke.
Yuk, Cik, yuk. Oke. Jadi jatuh terus makan. Oke bosku, cuaca tidak mengizinkan, kuat angin, ombak. Nah, hujan lagi. Segala-galanya kuat. Mau balik kan? Dan sempat malam. Kuat ombak. Oke, setakat sampai di sini saya. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.